Yes, ladies and gentlemen, byaramarira ku Bafaransa byari byishimo kuri Argentina byasaba umugabo kurira umusozi agatera ibaya kugira ngo akoze imitwe y'intoki ku gikombe cy'isi. The World Cup winner Makoro yarare muri match. Makoro yamanutse mu kibuga rwagati afata Mbappe lote wari urimo ararira kabisa, washwanyaguritse ibintu byabaye ibibazo bikomeye cyane. World Cup gusabiza kurangira ibonye nyirayo Argentina. The World Cup winner. Reka nze noneho tumene umuceri mubwire statistique mubwire odukoryo kabisa twagiye turanga iyi match. Nkubwire ese ni Messi ni muntu ki? Ese Messi afite ibikombe bingiye kugeza kuri ubu ngubu? Afite trophies zingahe? Uri gufatwa nk'umukinyi kabisa w'ikinyejana. Ni HOZAHO TV, subscribe niba utarayikanda ubundi nze tumene umuceri. Yes, ni Argentina no Bufaransa ni Lionel Andres Messi kabisa niwe ngiye kukubwiraho, hanyuma mubwire na statistique ibintu byagiye biranga iyi match kabisa Argentina no Bufaransa. Amazina yewe nyakuri rero bamwita Lionel Andres Messi, uvuka tariki 24 kabisa June mu kwa gatandatu 1987, imyaka ni 35, avukira i Rosario muri Argentina kabisa. Afite uburebure bwa 1.69 cyangwa se metero 1.69. Umugore we yitwa Antonella Rochoso. 2017 nibwo bashakanye. Yambara uyu mugabo inkweto ya size 10 kabisa, nimero 10. Afite abana bagera kuri batatu: Matteo Messi Rochoso, Thiago Messi Rochoso ndetse na Ciro Messi Rochoso. Uyu mugabo muri 2022 yafataga miliyoni 41 z'idolari kabisa, nizo kuri ubu ngubu kugeza ubu arimo arafata ku mwaka. World Cup winner yiwe ya mbere kabisa. Uyu mugabo rero akaba yabaye n'umukinnyi w'irushanwa ibyo bita the player of the tournament. Argentina akaba ari Messi rero baherezaga iryo shimwe cyangwa se iyo trophy. Ikindi kandi wamenya nuko Messi yatwaye icyo bita French Super Cup winner ubwo hari muri 2022 mu ikipe ya Paris Saint-Germain. Atwara shampiyona mu France Ligue 1 imwe muri 2021-2022. Yatwaye Spanish Cup winner inshuro zigera kuri 7 zose kabisa, atwara ibikombe iki gihe yarakinaga mu ikipe ya Barcelona niho yarakiri. Yatwaye ya 2020, 2017, 2016, 2015, 2014, 2008 ndetse na 2009. Uyu mugabo yatwaye icyo bita Spanish Cup winner. Uyu mugabo Lionel Andres Messi yaje gutwara Copa America winner yiwe ya mbere muri Argentina ubwo hari muri 2020-21 kabisa. Lionel Andres Messi yaje kuba the best FIFA men's player, umukinnyi wa FIFA kabisa mu bagabo. Ubwo ari muri FC Barcelona 2019 ndetse na 2009. Yatwaye shampiyona za Espagne kabisa 10 La Liga Standard muri Barcelona 2018, 17, 2015, muri 14, 2012, 2010, 2009, 2008, 2005 ndetse na 2004 kabisa. Uyu mugabo yatwaye La Liga Standard. Uyu mugabo rero yaje gutwara Spanish Super Cup winner kabisa zigera ku 8: 2018, 2016, 2013, 2011, 2010, 2009 ndetse na 2005. Uyu mugabo rero yitabiriye igikombe cy'isi inshuro zigera kuri 5: 2022 ari nawe wayitwaye, 2018, 2014, 2010 ndetse na 2006. Uyu mugabo rero akaba yaratwaye UEFA Super Cup winner kabisa mu bagabo kabisa inshuro zigera kuri 2015 ndetse na 2011. Lionel Andres Messi yaje kuba atwara FIFA Club World Cup cyangwa se amakipe kabisa aba yaritwaye neza ku migabane yiwabo kabisa. Akaba yaratwaye rero FIFA Club World Cup winner inshuro zigera kuri 3: 2015, 2011 ndetse na 2009. Yatwaye Champions League zigera kuri 2014, 2010, 2008 ndetse na 2005. Aza kugera kuri finali y'igikombe cy'isi inshuro imwe 2014, aza kuba ayirata. Indi nshuro yagezeho ni ya 2022 aza no kuba ayegukana. Uyu mugabo rero yabaye Olympic medalist kabisa, nk'umukinnyi wari wakunzwe w'umwana kabisa
muri Argentina y'abaterengeje imyaka 23 aza no gutwara igikombe cy'isi cy'abaterengeje imyaka 20 under 20 World Cup champion ubwo hari 2005 kabisa ari muri Argentina. Reka nze nkubwire noneho uturi code yagiye ashyiraho record zigiye zitandukanye. Uyu mugabo rero yabaye umunyera liga cyangwa se umukinnyi wa kinyera liga agatsindamo ibitego byinshi 474. Uyu mugabo yatsinze hat-trick nyinshi muri La Liga 36 niwe wa mbere, yatanze assist nyinshi muri La Liga 192. Yabaye umukinnyi wakiniye ikipe ya Argentina muri South America watsinze ibitego byinshi akinira ikipe y'igihugu ibitego 98. Uyu mugabo yatsinze ibitego bigera hejuru ya 750 muri kariyeri yiwe kabisa, yaba muri club ndetse no mu ikipe y'igihugu kabisa. Uyu mugabo yatsinze ibitego byinshi kurenza abandi mu ikipe imwe single club, ibitego 672 kabisa. Akaba ari umukinnyi wabikoze the most goals by a player for a single club kabisa. Lionel Andres Messi ni umukinnyi rero wakiniye amakipe abiri kabisa, ikipe ya FC Barcelona kabisa ubwo yakinaga muri La Liga Standard, aza kuyivamo rero ejo bundi ahangaha 2021 yerekeza mu ikipe ya Paris Saint-Germain kabisa yo mu Bufaransa, ajya gukinamo Ligue 1 anatwaramo shampiyona imwe kugeza kuri ubu ngobo. Ni Lionel Messi rero waraye akoze amateka ku mugoroba aza gutwara World Cup yiwe ku nshuro yiwe ya mbere, aho yatangaje yuko kabisa ikipe y'igihugu abaye anayivuyemo ari wo mukino wa nyuma yarari gukinira ikipe ya Argentina, cyane yuko yari nabivuze mbere yuko iyi match ya Argentina n'Ubufaransa iza kuba avuga uti njyewe twatwara igikombe tutagitwara, iyi niyo match ya nyuma ngiye gukinira ikipe y'igihugu ya Argentina. Biza no kumuhira rero Lionel Andres Messi kabisa aza no kubayegukana iki gikombe. Byari bicika rero, yari amashoti y'imiriro kabisa, aho Argentina yaje kuba itsinda ibitego 2 mu gice cya mbere, baza kuyibyishyura rero mu gice cya kabiri baza kujya mu cyo bita extra time. Messi aza guterekamo igitego ndetse na Kylian Mbappe watsindaga hat-trick muri iyi match aza guterekamo igitego. Bageze penalty kabisa, umuzamu wa Argentina aza kubera ibamba Abafaransa bataha gutyo kabisa. Mbappe yicara mu kibuga ararira aratakamba aravuga uti ibi ni ibiki, ni gute natsinda hat-trick nkabura igikombe cy'isi. Perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron amanuka mu kibuga n'aba escort kabisa, aza guhoza Kylian Mbappe aramubwira uti Mbappe wanjye uracyari mutoya, ni byinshi uzakora bigiye bitandukanye, humura kabisa, iki gikombe nikikubabaze, iki gikombe kabisa ntago ari cyo cyonyine uzakina, ni byinshi biri imbere tuzategura byinshi. Yari Marira rero, andika muri comment kabisa ugende utubwira uko wabonye iyi match, unakanda subscribe nimba utarayikanda. Iyi ni HOZAHO TV, HOZAHO Entertainment kuri Facebook niyo page yacu, kuri Instagram dukurikirane HOZAHO TV, kuri TikTok ni HOZAHO TV. Ubundi tujye tumena umuceri wa buri munsi tugenda tuvuga update zigiye zitandukanye mu dukoryo, mu bintu byinshi bigiye bitandukanye. I love you so much. Ni Michael Faraday James Kirk Maxwell Emiwizi Eiza Giribati Ishimwe HOZAHO TV.